hits the jackpot this time. No nii, rahvas, siin Just Eric. Pole ammu teist midagi kuulnud. Aga te ka vist midagi pole kuulnud, mille ma viimalt videos panin mingi, mida see oli? Aasta aega tagasi äkki? Ah kurrat, kes seda mäletab, näe? See on nii kaua aega tagasi. Ah kurrat, aeg tõesti lendab kiiresti. Ma ei saa aru miks. Nagu piduri pedaali poleks üldse. Ei mõju ole six packi, pits millest sa räägid, lähme pigem mäki, seal on palju snäkki, kuule, vaata. Hüpa mulle backi, pitsad loom, pitsad savage, pitcher no, if I can manage. Kuule, hakku looma. Ei mõju ole six packi, pits millest sa räägid, lähme pigem mäki, seal on palju snäkki, kuule, vaata. Hüpa mulle backi. I'm dreaming like a ninja, I'm testing and proving. Man, how so, I'll always be a human. Okei. Mis sa siin teed? Hüpan üle aja. Ehitus, täiesus, aini ta vaja. Hei joo, krete, paja. On sul juhulik on venikümmel vaja. Vestusugi puugiin ainult saja. Aasta lõpus köht nii laia. Eri kordu pit läbi kaava. Nüüd mul seda väga vaja. Taia, laia. Mul on seda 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 vaja. Nii väike läinud lihtsalt ei jõua enam midagi teha. Tahaks lihtsalt aega vaata. Üks asi, mis parandab seda, on loomulikult jääk. Mida sina teed? Ära tee seda, mida sa ei taha teha. Lähme varem möllu, mis seal ikka, keda kodips, meil on ju vahet. Kui jämad minuga, jama minu on sinuga. Kõige perse tee kõik viitu pead. Pole vahet, kas on autoga või rattaga. Lähen sööma pruudiga. Mul jagan meister, mendil alkomeeter. Üks on meister, teine bakter. Kuule, siin hakkab midagi isegi looma. Six packi, bits millest räägid, läbi pigem mäki, seal on palju snäkki. Kuule, vaata. Hüpa mulle backi, pitsad loon, pitsad savage, pitcher no, if I can manage. Ei mõju ole six packi, pits millest räägid, läbi pigem mäki, seal on palju snäkki. Kuule, vaata. Hüpa mulle backi, don't treat me like an object, I'm testing and proven. Mine and soul, I'll always be human. Kuulge, tava ei rahvas. Ei tea, kas järgmus korda tuleb, aga eks näis. Nice.